IFM News. Lokal. Idol Dennis, go ahead. Maragsakan ni Mayor Rafi Benemerito gaputay inuten iti panagbukel datoy inawin da nga kunot plant iti pagudpod Ilocos Norte. Ito lang nga kalabes kiti isla datoy kabarbaro ta nga coconut machinery nga isuket pag-garamidan iti virgin coconut oil ken iti flour iti nakamat nga ili. Ito lang na pangaldaw mismo nga bisita ti Philippine Coconut Authority kasama tayo iti engineering department para palang datoy official ton nga panaglukat iti faktorya iti nyug iti iliti pagudpod Ilocos Norte. Maragsakan iti ni Mayor Rafi Benemerito gaputa nagbalegi iti ating programa babaen iti panagbinulig na iti MMSU nga iti lang kalabas kita pandakita iti nakamat ang lugar gagam iti munisipyo nga agbalinto nga sentro iti plantasyon iti nyog iti intero nga region 1 iti pagudpod Ilocos Norte iti agdama rin Bribon na iti nimula nga nyog iti iliti pagudpod Ilocos Norte. Pasyente Mayor nga numero ganton iti operasyon na isang tumaten iti inot nga panakirugi iti panagpagakdat kabarbaro nga MMSU pagudpod campus iti mabiit. Idol Dennis Alipio, Tatak, Aramen.